Кечам бина Ӏаш яра хьо, Айшат? Кечам бина Ӏаш мера со. Посудах йисина хӀумаш ю хӀокхарах. ХӀусам шу гуш йола. Кху чохь диъ бобина царна Ӏаш вай бусалба йиш яра. Тахана цунна тӀебеана бала бу, магора хӀусам эггара цунна. Дополнительная инспекция вочу Наурский районе. Дала мукъалахь, да, гӀалат даьккхина, дикка ахка езаш яра. К большому сожалению, инспекция жимма галъяьлла яра организацехь. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Оха деношкахь цхьа цӀенош даьгга, цхьа нехан цхьа сбор яра дӀасакхуьйсуш. ТӀаккха оцу цхьана фондо, цара кхайкхийна яра иза. Юха оцу Кадырова Ӏайшаца иза фейк ю. ТӀаккха и тайпа долчу хӀумано нехан тешам бой, гӀо дан дог ца доуьйтура а хилла, важа а хилла аьлла, цхьа хӀума а яздина, иза баккъала а иза фейк ян еза аьлла, оцу фондан куьйгалхо, цара а шаьш цхьа дика хьаьвсина ца хиллера, хӀара хиллера, важа хиллера аьлла, цхьа хӀума хӀоьттина кху деношкахь, массарна а гина хир ду иза. Хьагуш дерг и цӀенош даьгга ду, цу чохь и гӀишлош йолу нах а цу чу бистхуьлуш бу, и шайн хӀусам ягар дуьйцуш бу. ТӀаккха иза фейк ю аьлла, КадыровгӀера, акхара иза дӀадаьккхи. Амма бакъдолуша, нохчийн къоман юкъахь уггар йоккха хилла йолу фейк а иза хӀара КадыровгӀар бу. ХӀунда аьлча окху масийтта шарахьа нехан нохчийн къоман хьакъ дууша, нохчийн къоман цӀий молуша, и сом хьадогӀуш долу массо а метте охьа а хевшина, нехан са дукъайна Ӏаш бохуш. Цундела ду тахана и хьал нахехь. ТӀом болчу хенахь, тӀеэцча бомбанаш йоцучу хенахьа ца хилла долуш долчу хьолехь бу тахана нах, цу хенахь нах шайн цхьана агӀора межалг бууш хьаннала, хала а, атта а хене а бовлуш, цхьа цу кепара хьал дацара. Тахана акхара дукха и са дукъайна, хьагуш долу, хӀокхара дуьйцуш долу, тӀехула долу куц цхьа хаза долуш санна а долуша, дукха нах а, дукха миска а, гӀийла а, дан хӀума доцуш нах дукха баьржина. Тахана и тайпа болуш болу нах гӀо дехар, масане мел дукха бу уьш, цомгуш бераш долуш, гӀишло яьгна, кхидерг, цхьа юккъахь нислуш хир бу, хьакъ доцуш берш а, и шайна ахчанаш вовшах детта. Амма нехан хьал хьалаьцча гуш ду-кх иза нахехьа долуш долу хӀума. Нехан мел чӀогӀа гӀаддайна бу. ХӀунда аьлча хазахеташа, стаго лар тӀехь долчу адамо нахе сагӀа доьхур дац цо. ТӀаккха оцу наха иштта и видеош яхар, и сбораш яр, и гӀо доьхуш орца дехара, и бехк хьенан бу аьлча, юха а тӀаккха КадыровгӀеран бу-кх и бехк. ХӀунда бу? ХӀокхара наха са дукъайна, наха шен хьаннал межалг боккхуш волу стаг царна ца вуьтуша, массо а агӀор и сом хьадогӀуш йолчу меттера цу тӀе а хевшина, иштта гӀад амал кхеран наха дайина, тӀаккха цундела нехан цхьа орца дехна, гӀо деха хьал тӀе бевлла. Амма АллахӀан гергахьа шу тахана шаьш оцу мехкан куьйгалхой ду, шадерг шуна луучу агӀор хила дезаш ду бохуш шу Ӏаш хилча, аша гӀо дан дезаша царна, шу жоьпаллехь ду цу хӀуманна. Шуна цхьа хӀума хаа деза, аша цу нахана гӀо дечу хенахьа, аша царна гӀо дичи а боху ас. Иза аша шайн киснара луш цхьа сом дац. Аша нохчийн къоман дууш долу хьакъ а аша делчи и ду аша цу нахана дӀалур дерг. Шуна эхь хӀунда ца хета къамелаш дан нахана юккъе а дуьйлуш? ТӀаккха тахана хӀун ю ца хууш йолу догӀу цхьа керстанех артисташ хьа а балош, царна миллионаш луш. ТӀаккха шу дас, Кадыров Рамзанца, дозаллаш деш, шен берийн шадерг ду, еза машенаш ю, еза хьуьнах динарг ю, сумканаш ду бохуша, даккхий къамелаш деш, ша Ӏаш ма ду шу. Ва хьайн цхьа сумка дӀа а бохкий, я хьайн вешин дустумчикий цхьа саӀат дӀа а дохкий, и тайпа цӀенош даьгча нахана аша цхьа хӀума шайн дӀайохкахьа, гӀишлош ялур йолуш, оццала нехан хьакъ дууш Ӏаш ма ду шу. Дубай а доьлхий, кхечанхьа а доьлхий, сакъоьруша, хӀора баттахьа миллионашкахь, миллионашкахь, цхьа миллион дац, миллионашкахь ахчанаш а духкуша, Ӏаш ма ду уьш, аша мичара хьанал къахьегна, я шу ворхӀе дайх диссина ирс оьцуш ду шу? ВаллахӀи, дац-кх, нохчийн къоман цӀий молуша, массо а агӀора охьа а хевшина, иштта и шайн ду моьттуш, и ша болу нохчийн мохк шайн бу моьттуша, шу Ӏаш ду-кх. Цундела цхьа хӀума хӀара санна долуш долу хӀума хуьлучу хенахь, цхьа фейк ю, хӀара ю, важа ю бохучу хенахь, делахь хӀара тайпа хӀума хилар тхуна эхь ма ду хӀара, нахана гергахьа а. Цхьа жима нахаца яхь хиле, окху нахана гӀо дай ас, цомгуш долу бер больнице дахайте, таро йоьхчина гӀо дай, тхайн лаамаш, тхайн дегӀан лаамаш кхочушбеш, тхайна ма-хетта лелаш ма ду тхо хӀокху нохчийн къоман хьакъ дууш аьлла, цунна ойла а йина, цхьа жиммала аша шу ойлехь корта а, хьекъал а шу далахьара аша йийр яра, иза шу дан а дац, я шу дешаш дац. Шу цхьанне кепара нохчийн къомах шу дезаш дац, шу бала а бац, шу дог лозуш дац, шу далахьара, тахана цу кепара болу миска нах хир бацара, цу кепара дукха орца доьхуш болу нах хир бацара, гичи а аша меллаша дӀа стаг вахийтина, дӀадерзор дара иза. Шу шадерг а шаьш цхьа сом делчи а, и шадерг видео тӀе а доккхий, нахала малхала а доккхий, цундела цхьаболчу нахана шуьгара гӀо хьаэца, аша луш долу хӀума хьаэца ма ца ло, хӀунда аьлча шуьгахула долу хӀума нахала малхала а даьккхиний бен, ши сом бен иза дацахь, иза хуьлуш доцу дела. Делан дуьхьа шу хӀума доцу дела. И Делан дуьхьа далахь а, дацахь а, аша дӀалуш дерг а, оцу нахана аша гӀо дичи а боху ас иза, аша шайн къахьега даьккхина цхьа рицкъ дац шуна цу тӀехь, шаьш цхьа сагӀа делла, шаьш гӀо дина бохуш долу хӀума шайна улле дита оьшуш дац шуна, хӀунда аьлча аша дӀалуш дерг нехан хьакъ ду шаьш дууш долу. Цу аша дууш долчу нехан хьакъ тӀера цхьа жиммал хӀума ду-кх аша дӀалуш дерг. Иштта хьал ду лаьтташ дерг. И нах бийлар, иза бозуш кхайкхаяр а, юха а тӀаккха а, оцу КадыровгӀеран хӀара санна болуш болу нохчийн къоман цӀий молуша, нохчийн къоман чу сада ца буьтуш болчу нехан бехк бу иза, валлаху аӀлам.